Cześć, dzisiaj z nami Michał Mania, założyciel Psychofizycznie, czyli przestrzeni rozwojowej w Katowicach. Przybliżysz nam troszeczkę tajniki działania? Przybliżę jak najbardziej. Cześć, Michał Mania, tak jak mnie przedstawiłaś. Psychofizycznie to taki mojego zespołu projekt. Podoba mi się określenie przestrzeń rozwojowa, bo właśnie temu to miejsce, temu ten projekt ma służyć, czyli rozwojowi, rozwijaniu się na pograniczu psychologii i pracy z ciałem. Super, to ja teraz pozwolę sobie zadać Ci kilka pytań z OFA. I cóż, zaczynamy. Zaczynamy. I teraz mam wielkie od czego zacząć, bo psychofizycznie powstało z potrzeby, pomysłu, dużego marzenia, żeby wreszcie była jakaś fizyczna przestrzeń, gdzie wszystkie działania moje, ludzi, z którymi współpracuję, gdzie mogły być skupione, gdzie bylibyśmy u siebie. Bo lata całe prowadzimy treningi, warsztaty w różnych fajnych miejscach, z którymi do dzisiaj współpracuję. To AZS Uniwersytetu Śląskiego czy Stowarzyszenie Meritum, ale w końcu przyszedł moment, żeby robić coś tak u siebie. No i tak to miejsce powstało, a psychofizycznie dlatego, że moim zawodem, moim wykształceniem, czym się zajmuję, jestem psychologiem, pracuję jako psychoterapeuta i psychofizycznie dlatego, że stawiamy na rozwój właśnie taki osadzony na pograniczu pracy z głową, z emocjami i pracy z ciałem. I ten postulat właśnie tutaj realizujemy przez warsztaty, treningi, szkolenia, zajęcia ruchowe, ale takie szczególne, takie, gdzie istotnym są emocje, gdzie istotnym jest właśnie głowa, gdzie istotnym jest psychologia, gdzie możemy te dwie przestrzenie rozwojowo spotkać. Rozumiem, coraz bardziej rozumiem. Pracując właśnie już stricte psychologicznie, psychoterapeutycznie, jestem w stanie jasno, uczciwie powiedzieć, że naprawdę sporo osób wie, że taka dbałość o siebie, dbałość właśnie o tego zdrowego ducha, to nie jest jakaś osobna, odrębna dziedzina, tylko że jesteśmy całością, czyli składamy się tak z ciała, jak i z ducha, czyli z głowy, emocji i żeby kolokwialnie można powiedzieć, żeby to współgrało, żeby banglało, no to dobrze, żeby właśnie ta głowa z ciałem współpracowała. Od ciała się nie odetniemy, jesteśmy z nim przez całe nasze życie. Dobrze być z nim zaprzyjaźnionym. Strasznie trudne pytanie, bo na każdą z naszych inicjatyw odpowiadają troszkę inni ludzie i też o to chodziło w psychofizycznie, żeby stworzyć na tyle szeroką ofertę, żeby różni ludzie z różnymi potrzebami to coś swojego, coś ciekawego tutaj dla siebie znaleźli, bo tak, z nieco innymi potrzebami ludzie przychodzą, zacznę od takich swoich zajęć, które tak najbardziej w sercu. Z nieco innymi potrzebami przychodzą ludzie, którzy chcą skorzystać z treningów, warsztatów systemy rosyjskiej sztuki walki, w której ja się specjalizuję, czym żyję, czym się zajmuję, bo to akurat takie zajęcia, taka praca, gdzie pracujemy z jednej strony nad umiejętnościami walki wręcz samoobrony, a z drugiej strony nad rozwojem świadomości ciała, koordynacji psychoruchowej, bo na tym systema polega, że przez fundament właśnie takiej pracy z ciałem, dobrego skontaktowania z ciałem, budujemy zaufanie do niego i potem dopiero na tym fundamencie budujemy umiejętności, sprawność bojową, sprawność do samoobrony i nawet na tych zajęciach mamy osoby takie, które są zainteresowane samą umiejętnością bojową, jak i takie, które widzą w tym swój własny rozwój ciała i umysłu. I na tych zajęciach mamy osoby, które właśnie w tym duchu
chcą się rozwijać. Nieco inne osoby o innych potrzebach przychodzą na jogę. Inne osoby przychodzą do nas, chcąc się rozwijać przez techniki teatralne, technikę improwizacji scenicznej. Dużo osób o te zajęcia pyta, bo teatr przyciąga, ma swoją taką magię, a my stawiamy na to na tych zajęciach, żeby, jakkolwiek to może zabrzmi, ten teatr, te techniki sceniczne tak dać pod strzechy, dać ludziom, którzy wcale niekoniecznie będą chcieli występować w filmie, w telewizji, w teatrze, ale są to osoby, chcemy takich osób, chcemy je zachęcić do udziału w naszych zajęciach, które mogą to zabrać dla siebie, do spożytkowania w normalnym życiu, dać sobie właśnie takie dobre doświadczenie. Jeszcze inne osoby z innymi potrzebami przychodzą do nas, interesują się zajęciami na pograniczu ruchu i tańca, gdzie tą świadomość ciała, kontakt ze swoim ciałem mogą poszerzać przez właśnie taniec, ruch spontaniczny. Jest mi bardzo trudno odpowiedzieć, które zajęcia cieszą się największym zainteresowaniem, bo inne osoby do innych rzeczy u nas sięgają, ale tu się możemy w tym wszyscy spotkać. Pomysł zrodził się przez współpracę, którą bardzo sobie cenię, współpracę z Adamem Michniewiczem, takim człowiekiem orkiestrą. Dla mnie to chyba najlepsze określenie i najkrótsze, bo pewnie nie mamy dużo czasu, a o tym, co robi Adam, to można by długo. No i jak Adam zaczął opowiadać o tym, co robi, jak miałem okazję widzieć, zobaczyć, jeszcze nie doświadczyć, ale na pewno jako organizator skorzystam sobie z warsztatów i z zajęć, które Adam u nas prowadzi, jest w tym wszystkim tak duża energia, tyle jakiejś takiej zabawy, wolności i takiej dla mnie radości dziecka, które odkrywa, eksploruje, bawi się, śmieje, że nie mogłem nie poprosić Adama, nie skorzystać z tego, że jest gotowy u nas takie rzeczy poprowadzić. Ojej, możliwie dobrze. To chyba najlepsze, co można powiedzieć, bo jak sobie radzić? Sytuacja jest strasznie trudna. Jesteśmy bombardowani milionem informacji sprzecznych ze sobą. Słyszymy o rzeczach, które nie są czymś abstrakcyjnym. One dotyczą nas, naszego życia, budzą wiele niepokoju, złości, też lęku. Może przede wszystkim lęku, bo jak słyszymy o tym, co się dzieje, czy w klimatach pandemicznych, czy gdy dostajemy mnóstwo informacji, które tak strasznie polaryzują nasze życie, to rodzi się w nas wiele różnych trudnych emocji. Przede wszystkim opartych na lęku, czyli właśnie niepokój, złość. I jak sobie z tym radzić? Na tamte rzeczy nie mamy wpływu. One się dzieją niezależnie. Dobrze jest sobie filtrować to co do nas dociera. Jednak czasami wyłączyć ten telewizor, te radio, w internecie oglądać weselsze rzeczy. I taka najbardziej uniwersalna rzecz, być ze sobą w kontakcie, dbać o siebie, robić rzeczy, które nam sprawiają przyjemność, robić rzeczy, które dają nam radość, w których czujemy się dobrze. Tu oczywiście się podwiozę i skorzystam z pytania, które mi zadajesz. Skupić się na tym, co, powtórzę się, daje mi przyjemność, radość, skontaktować się ze swoim ciałem, sięgnąć do takich aktywności, w których nam po prostu dobrze. Jeżeli mamy z tym trudność, to taka technika psychologiczna, sposób, który jest strasznie prosty i trudny jednocześnie, można sobie, żeby to zrobić, można sobie sięgnąć do takiej swojej dziecięcej części i przypomnieć sobie, jaka aktywność, jaka zabawa
Może to być ruch, może być cokolwiek innego, sprawiała Ci przyjemność, gdy byłeś dzieckiem. I no, jeżeli sobie w tym momencie przypomnimy granie w berka albo w chowanego, nie zawsze jest nam łatwo sięgnąć do takich rzeczy jako osobom dorosłym, ale poszukaj czegoś, co się z tym wiąże, co jest podobne. W tym szukajmy przyjemności, czegoś dobrego dla siebie. Tak, bardzo się zmieniła. Mam przyjemność być w zawodzie, spełniać się, pracować jako psycholog. To aż takie trudne dopuścić do siebie, że pracuję już 14 lat, długo, niedługo. I w zasadzie od początku, kiedy zacząłem pracować, mocno już widziałem, czułem, że ludzie chcą szukać, szukają dla siebie, korzystają, czerpią z różnych form wsparcia, czy już stricte terapeutycznego, psychoterapeutycznego, czy innego pomocowego, rozwojowego. Przez tych 14 lat miałem możliwość zaobserwować, że faktycznie jest coraz większa świadomość w tym zakresie. Ludzie są bardziej świadomi, coraz bardziej. To się teraz szczególnie dzieje, gdy ludzie sięgają. Zacząłem od tych już takich mocniejszych rzeczy, czyli zacząłem mówić o psychoterapii, ale ostatnie lata, ostatni czas to czas rozwoju branży rozwojowej. My też mamy tutaj to nasze miejsce, nasza przestrzeń psychofizycznie po to powstało, żeby dawać możliwość rozwoju, bo tak, dokładnie tak jest. Chyba nie mogę prościej odpowiedzieć na to pytanie. Naprawdę dużo osób jest zainteresowanych właśnie rozwijaniem się, higieną psychofizyczną, czerpaniem z różnych rzeczy, z różnych źródeł. Jak najbardziej właśnie tak się dzieje, tak. Potrafią i nie potrafią. Na pewno potrzebujemy dobrej, mądrej edukacji w tym zakresie. Ja jestem naprawdę zachwycony i czuję dużo wdzięczności, gdy w różnych mediach słyszę o tym, jak się mówi, że doświadczenie czy kryzysu psychicznego, czy już zaburzeń psychicznych to jest coś, co spotyka ogromną rzeszę spośród nas. To gdzieś jakieś statystyki pamiętam, że 25% społeczeństwa, to jest ogromnie dużo, to jest 1/4 z nas, więc każdy z nas zna taką osobę albo do nich należy, ma bądź będzie przechodzić w swoim życiu jakiegoś rodzaju kryzys psychiczny. W zasadzie kryzys, może nie idąc aż w kierunku mówienia o kryzysie ocierającym się o zaburzenie, kryzys to nieodmienna, nie do uniknięcia część naszego życia, w zasadzie doświadczenie rozwojowe. Nasz rozwój jako człowieka to po prostu przechodzenie kolejnych kryzysów, można by powiedzieć. I o tym się mówi, niech się mówi coraz więcej. Znane osoby, jestem mężczyzną i dla mnie szczególnie to takie mocne i ważne, gdy znane osoby, zwłaszcza z takiej przestrzeni faceci twardzi, silni, przyznają się do przechodzenia depresji, różnych ciężkich rzeczy w życiu i sięgania po dobrą, fajną pomoc. I to się dzieje. Jest coraz większa świadomość w tym zakresie i pytanie było, czy rodzice, dziadkowie, opiekunowie wiedzą coraz więcej? Tak. Pewnie, że lepiej by było, gdyby wiedzieli jeszcze więcej i gdyby jeszcze więcej osób potrafiło z tymi małolatami o tym rozmawiać, ale coraz więcej się dzieje. To może taki apel, pozwolę sobie skorzystać. Jeżeli jesteś tym rodzicem, dziadkiem, wujkiem, ciotką i masz w swoim otoczeniu takiego małolata, nastolatka, młodszego, starszego
i czujesz, że coś się dzieje, bo to się czuje tutaj, nie? Czasami możemy to tak zobaczyć świadomie, że z tą młodą osobą coś jest nie tak. Nie zrzucajmy tego zawsze na karb dojrzewania, wydziwiania. Pewnie, że każdy z nas, dorosłych osób, przechodził w swoim życiu różne huśtawki, bo tak funkcjonuje dorastanie, dojrzewanie, ale miejmy uwagę na taką osobę. Jako ktoś z rodziny my jej nie sterapeutyzujemy, ale przynajmniej starajmy się tego młodego człowieka zobaczyć w tym jego trudnym doświadczeniu. Rozmawiajmy, spytajmy, wychodźmy poza, co tam w szkole, bo pewnie, że powie w porządku, a głowa spuszczona, nie daj Boże, ręce pocięte. To brutalny, mocny przykład, ale taka jest realność. Nastolatek w kryzysie potrafi zrobić sobie rzeczy ciężkie. To każdy z nas zna takie osoby, które mocniej jakiś kryzys przechodziły, ale interesujmy się tym młodym człowiekiem. Nawet jeżeli czujemy, że się wygłupimy albo może jakoś przedobrzymy, będziemy jacyś przesadni, zagłaszczemy. Przecież nawet jak ten małolat przewróci oczami i coś tam, matka, ojciec, co znowu trujesz, to nie jest ważne. Ważne, że dałeś uwagę. Nie musisz drążyć, dopytywać, jakby męczyć tego młodego człowieka, ale obserwuj, bądź z nim w kontakcie, daj mu uważność. Pokaż mu, że jest ważny, że się interesujesz, bo to najlepsze, co możesz dać. I jeśli poczujesz, że coś jest nie tak, to rozmawiaj też z tym młodym człowiekiem o tym, że być może trzeba poszukać jakiejś pomocy. I sięgnij po nią razem z nim, dlatego że jeżeli już mówimy o kryzysie czy o zaburzeniach psychicznych, to zaprowadzenie tego człowieka młodego do psychologa, do psychoterapeuty na zasadzie gościu, napraw mi go, albo ją, bo żyga, bo nie chodzi do szkoły czy coś, to tak nie pracuje. Ty jako dorosła osoba będziesz w tym zaproszona do współpracy, dlatego że jeżeli, i to jest bardzo ważna sprawa, jeżeli małolat, młoda osoba przechodzi kryzys, czy nawet coś w stronę nawet zaburzenia psychicznego, czy jakichś cięższych historii, to prawda jest taka, że razem z tą młodą osobą jakiś rodzaj kryzysu przechodzi cała rodzina. Często, gęsto to, że z tym małolatem coś się dzieje, jest informacją o tym, że w systemie rodzinnym jest coś ciężkiego i zwłaszcza młoda osoba, dziecko, nastolatek nie funkcjonuje jako oderwany od systemu elektron i tak jak to, co się z nim dzieje, często będzie wynikało, nie w kategoriach winy, ale kontekstu, będzie wynikało z tego, że coś trudnego, niedobrego dzieje się w domu, to tak w drugą stronę. Pomoc takiej młodej osobie to wspólna praca całej rodziny. Tak to działa, tak to funkcjonuje. Mam nadzieję, że tego wątku nie przeciągnąłem, ale jest bardzo ważny, myślę, bo o dobro tych bliskich osób nam wszystkim chodzi, nie? Więc to jest bardzo ważne. Takie rady i sugestie to po prostu dramat, nie? To idź pobiegać, weź się za siebie, albo nie bądź smutny, i ciach, depresja mija, nie? Znaleźliśmy super sposób, psycholodzy go nienawidzą, nie? Jak zachęcić do pracy z ciałem? Oczywiście ważna kwestia, praca z ciałem taka rozwojowa, jaką między innymi my tutaj proponujemy, to nie jest psychoterapia. To nie załatwi wszystkiego, nie? Tak jak pewnie, że my damy troszeczkę, przez pracę z ciałem dajemy troszeczkę lepsze, mocniejsze doświadczenie niż idź pobiegać, bo to taka praca, gdzie jest możliwość przez ten ruch spotkania się właśnie ze sobą, przez doświadczenie kontaktu ze sobą, bo znowu spłycę całą psychologię i psychoterapię do jednego zdania.
no, najważniejszym takim sposobem na radzenie sobie z różnymi trudnymi rzeczami, nie unikanie ich, przeskakiwanie, jest właśnie kontaktowanie się ze sobą, ze swoimi emocjami, a żeby to zrobić, jednym ze sposobów jest zacząć od kontaktu z ciałem. Tak oczywiście nie wytłumaczymy tego tej młodej osobie, bo pytanie było o młode osoby, prawda? Tak? Czy ogólnie? Cierpiące na przykład na depresję. Jeżeli ma to mieć znaczenie terapeutyczne, to dobrze, gdy to będzie razem z psychoterapią. No, sama praca z ciałem nie załatwi tematu depresji. Też jeżeli mamy osobę w silnej depresji, to namówić taką osobę na to, żeby się ruszała, czegoś poszukała, to jest często taka orka, że no nie da rady, nie? No, w ciężkiej depresji fizycznie nie mamy siły, energii na żadne działania, ale jeżeli już taki ktoś zacznie korzystać z psychoterapii i farmakoterapii, jeśli jest to niezbędne, to praca z ciałem będzie miała ogromne znaczenie właśnie przez to, że możemy się wtedy uczyć albo przypomnieć sobie to takie fajne określenie właśnie nasze branżowe, terapeutyczne, bo gęsto w kryzysie, na przykład w depresji, jakby zapominamy, znika nam w ogóle umiejętność, no fizycznie prawie, że pamięć o tym, że kiedyś sprawiało mi przyjemność pójście na rower, gra w piłkę ze znajomymi, bo można grać w piłkę ze znajomymi nie tylko jako małe dzieci. I teraz z ogromną przyjemnością jakby słyszę o tym, że dorośli ludzie sięgają do tego sportu, ruchu, który przyjemność sprawia i jakby to się dzieje, o to się dba. Wracając do pytania, jak namówić, jeżeli już ten ktoś, bo od tego trzeba zacząć, korzysta z pomocy terapeutycznej, to sięgnąć należy do dobrego skojarzenia tej pracy z ciałem z przyjemnością, z dobrym kontaktem ze sobą. Namawiajmy taką osobę do posprawdzania sobie, jaki rodzaj właśnie tej aktywności, bo praca z ciałem opiera się na jakiejś aktywności fizycznej, no właśnie jaki rodzaj tego ruchu czy pracy z ciałem dobrze rezonuje temu człowiekowi. Albo przez dobre wspomnienia jakiegoś ruchu, zabawy, rozrywki, sportu z dzieciństwa, czy jeżeli to młoda osoba, no to z czegoś, co sprawia radość, przyjemność. I namawiajmy przede wszystkim do spróbowania. Komuś dobrze zrobi yoga i na niej jakby budowanie tego lepszego kontaktu ze sobą. Komuś lepiej zrobi jakaś forma sztuk walki. Inna osoba sięgnie po ruch sceniczny czy taneczny. Przede wszystkim namawiajmy do spokojnego doświadczenia tych różnych form i sprawdzenia sobie, w której z nich ta osoba, ten człowiek poczuje coś dobrego i wartościowego. Tak naprawdę już samo sprawdzenie sobie na przykład kilku opcji, to już jest początek bardzo rozwojowej, bardzo prozdrowotnej i terapeutycznej pracy, bo samo sprawdzenie, jak mi jest na jodze, a jak mi jest na zajęciach tanecznych, już kieruje naszą uwagą w stronę sprawdzenia, co mi służy. A zadanie sobie takiego pytania, która aktywność mi służy, już fokusuje naszą uwagę na naszym wnętrzu, już nas z tym spotyka. I nawet jeżeli jeszcze nie wybrałeś tej aktywności, tej formy pracy z ciałem, z którą ci będzie dobrze, to już sprawdzanie sobie tego tak naprawdę ma aspekt rozwojowy, terapeutyczny, bo już sprawdzając kontaktujemy się ze sobą. Wszystkich nie, bo gdyby moje i mojego zespołu plany były możliwe w pełni do zrealizowania, no to chyba bym nic innego nie robił, jak po prostu organizował, działał, więc może dobrze, że zaczynamy w takim powolnym, spokojnym tempie. Jest mnóstwo ograniczeń.
To, co ważne, jest też straszny chaos informacyjny i należy, ja tak robię, w takim duchu pracujemy tutaj w Psychofizycznie, należy dokładnie sprawdzać, co w rozporządzeniach, w aktach prawnych obowiązujących jest możliwe do zrobienia, a co nie. Na całe szczęście, mimo tych ograniczeń, mamy możliwość realizowania praca z ciałem w mojej jakby interpretacji i też takiej, w ramach której się trzymamy, jest aktywnością ruchową, którą można realizować z uwzględnieniem zasad, z uwzględnieniem reżimu sanitarnego. Możemy działać wystarczająco na tyle, żeby różne fajne rzeczy się działy, żebyśmy mogli się rozwijać. W tej chwili znajdziecie nas w internecie, na Facebooku pod hasłem Psychofizycznie. Tak się nazywamy, tak nazywa się nasza przestrzeń i tam na Facebooku publikujemy informacje o wszystkich naszych zajęciach. Jest aktualny grafik naszych działań takich stałych, regularnych oraz informacje o warsztatach, bo pracujemy jakby w dwóch kierunkach dopełniających się. To jest stała oferta cotygodniowa z regularnymi zajęciami oraz oferta warsztatowa. Jeszcze nie jest tak, że co weekend, ale prawie i do tego dążymy, żeby w weekendy robimy tutaj różnego rodzaju warsztaty, które są albo czymś innym, albo rozwinięciem tego, co robimy w tygodniu. I jeżeli chcecie spróbować zobaczyć naszą ofertę, doświadczyć jej, to przez stronę facebookową tam jest numer telefonu, pod którym wszelkie informacje oraz numery telefonów do wszystkich instruktorów, trenerów, którzy prowadzą poszczególne zajęcia. Na naszej stronie facebookowej albo już konkretnie przez te numery telefonów wszystkiego się dowiecie. Pożegnanie, ale mam nadzieję, że takie do zobaczenia, a nie żegnajcie. Zachęcam Was, słuchajcie, oczywiście prywatę przemycę, zachęcam Was i zapraszam do skorzystania z naszej oferty, do ruszenia na taką przygodę razem z nami, czyli właśnie rozwijania się przez pracę z ciałem, przez różne fajne aktywności, które my tutaj proponujemy, ale oczywiście nie tylko. Sięgajcie do tego, co Wam sprawia radość, przyjemność, kontaktujcie się z tym, czego potrzebujecie i to róbcie. To jest bardzo ważne. Nie tylko w tych dzisiejszych kryzysowych czasach, ale tak ogólnie w życiu. Także mocno do tego zachęcam i mam nadzieję do zobaczenia u nas w naszej przestrzeni. Dzięki.